Molweni and welcome back to my channel. Guys, ngicela nihlale senihona senze into zami. But guys, mood, I won't lie, it's not cute. Akho right. So, ndivuke Saturday, sabe sizobheka eTown iNoel. Normally siphuma u7 xa sibheke eTown. So athi xa siphuma ke ngokubana sinomdi cela sidlule phaa phezulu ngala mfana uphayana uthe uba simhakise. Xa sifika phaa estopini sifika akaphumi sehle nyani. Sifike simbhibhizela aphume nyani azokhula sihamba. Sibheke eTown. Xa sifika eTown senze into zethu by 11 ndibachekishe athi no bagqibile. Then ukusibuyayo avule ikheni utoti ye-Black Label ngiqomba no, you don't do that. Uhamba nami. If uba uzithengela utywala uzabusela kule ndawo yakuyo not apha emotweni yami, it's a sign of disrespect. Ungazuphinda uyenze loo nto. Fine. Fike ekhaya senze i-breakfast noWell. Ndithi ndisenze le breakfast athi uWell yena kanamdla because uyawatya eTown. uWell ke akenze mistake. Nge-month end yakhe eTown uqala e-Hand Lion okanye e-KFC. So be-understand everything ayiqonda kahle engazotya wese i-diet food. So ndabe ndibhizi ke nee-sisters zam kwi-video call. Ndigqibe ukutya. Ndibe bhizi zinto zemini. Late afike uWell ke e-fresh. Ezokukhangela uba ndipheka kanani. Ndiqonda andiphekanga mna ndiyadayeta futhi. Funeka uyazi loo nto. Ndimnikeze isonka uba makayozenzela isonka ahambe. I think bekuphaa ngo-6. Ayolala. Ndivuke ekuseni bendileqa ecaweni and xa bezawubakho intsesha. So kube khona umama ebendizodlula ngayo phaa estation. So ndiphume noba ekhaya ndiphume ngebus 7 because bendileqa u-8 phayana. Ndifike nyani ndimlindele la mama acokozise ndambona phaa eyadini yakhe ngokule ndawo ndime kuyo kwesistop ndime kuso. Ade ehle but ngoku ehla ezayo kudlule umuntu obalekayo. Ulandela abanye ababini abamleqayo. Then ade ezokhwela lo mama athi ba yazi ba lo muntu uleqwa phayana kuthiwa ubulele umntu yondothuke. Sime ke sizama umtshekisha ubana bazoleqa nokude kuthini. And iwari yethu was that into yobana lo mntu uba uzozithathela ityala elikude le kunabo because kaloku lo mntu funeka be-accountable for le nto ayenzileyo. Fine. Sonyuke xa sifika phaa phezulu masisiye sishiye imoto ngasekrishi then sithathe iteksi isise ke ngokulalala siya kuyo. Xa sifika phaa phezulu kuthethwa ngale nto yobana nyani seyiswelekile lo mntana ubulewe ngulo mntu. Ndinganaki ke mna kuba ndiqonda uba ikude wethu kum le nto but icloser ke ngoku because ecaweni ithethwa as i-gender based violence. So kufuneka kuyiwe phayana ntontontontontonton. Xa siphuma ecaweni kusathethwa ngale nto nakwiigroup zecawe igcwele ke ngoku iyathethwa nyani because funeka beku-arrange into yobana kuyovelwa phaa kulamzi. Xa ndifike ekhaya ndifika uZakhele ndilinde phaa phezulu elalini uyileqa imoto ubana hey sinomdi ndiqomba yintoni ngoku. Ndithi sendizilantuka ndisima for uba ndizosabela uthini bendiqonda uba khawuye wethu masihambe. Xa ndifika ekhaya afike ndivulela igate afike athethe le nto. Apparently lo mntu wenze le nto ebeleqwa phaa ekuseni ngulo mfana besemlayishe izolo. Kuthiwa ke xa ibaliswa into yobana alleged uye abantwana ngaba omnye yitsheri yakhe okanye ex-girlfriend yakhe bebehleli bonke ngezolo ebusuku basela then waba ilantuka yakhe wabifowuni nemali yakhe balahleka aba bantwana. So wahamba wabheka kulamzi kulolo mntana lo uswelekileyo wafika phayana wabuza kumama phaa uba uphi ubani wathi la mama kamazi umgqibeleni nini ngathi bana ndizambetha undiqhala kakubi. Wahamba wamleqa waya kule ndawo acabe bedla ngokudibanela kuyo wamfika ephayana babaleka wabaleqa then wafumana lo imagine itshomi ke le ibulewe ayisiyo girlfriend wambetha wambulala like yo it's brutal like into ndoyikisayo nendothusayo into yobana the manner ambulele ngakhona sisigebenga. Kuthiwa umbethe then wamphula ingalo nemilenze wamrhuqela enantukeni ethafeni. Then xa efika phaya elalini wafika wa-dispose of the clothes which he was wearing. It's bad, it's scary. Into endscarishayo to the core
is the fact that thina simtreata as a human umfana lona khange simazi into yobana une-animosity to that level. I'm scared for my life, you guys. You know, umntu emenihlala naye nitye nithini because that's how we are. And nangoku kuthiwa bebesela ngezolo ebusuku ebehleli nezinye ii-cousins zam nabo bashocked into yobana ayibo ubani. Like, into ye-gender-based violence, guys, it's bad. You just don't know into yobana who's capable. Like, wonke umntu funeka simtreate as an animal. Noba umntu sehleli nani, but uyiqonda ubana no, everyone is an animal. Like, yo, guys, iyandoyikisa. You know, ndithuke ngo-2 Monday, ubuthonga bufiki tu, uthuke ngo-2 a.m. ndicinga le nto oko ndothukile ndiqomba this can't be it. You know, xa umane udlala apha engqondweni ii-instances babe nihleli naye and azange kube khona ne-signs, kunyaniso xa usithi into yobana awumazi umntu udip man, umntu uyingozi, abantu badip, abantu bayoyikisa man. And ngoku ke ngona xa seyizothathwa yilaa nto ngamapolisa kuthi into yobana ebe unshaken, ungothukanga, ingathi bano-achieve something. Ukubona isilwanyana xa sifumene le nto besiyifuna uqhuba siqoma like we are scared. Pufana won't lie. Wesike bendithetha nobhuti ndisi-unpacka le nto, si-unpacka mhlawumbi i-red flags that were there. Kungona sizibona ngoku ke ngoku ezinye ezi-red flags ubona nona kuye kwaku-10 you know. But ke wesike umama lam siyamazi laa mama, ukubona ndimazi kwalasisi kaloku xa uyi-junk collector ndiye ndimkolekthele ijunk phaa eyadini entsimbi amazinki nditsho into yobana aredi azowathatha. So ndimazi to that level, naxa ndidlula endleleni ndiyambona umama abantu. So ngoku sizoyovela njani phayana? And ke sanicawe ithatha serious yonke le nto as it should. Kuyiwa phayana, funeka kuyovelwa phayana, kuyothandazwa, kuyongxoliswa. I don't know man, ingathi asenzi enough even as abahlali to raise awareness around i-GBV. It's bad. Ukubona xa utata uMajola ethetha mhlambe eselalini yaPPP ingathi iba kude, but xa ilapha because uzile shem la tata ezokuyewula ke le nto yenzekileyo. The fact that usezilalini zethu uzothetha ngabantu esibaziyo, like, it's scary, it's shocking. Andiyazi guys, andiyazi i-awareness bana ingarayizwa to what level. Noba mhlambi sibayele phaa ezikolweni, but kaloku aba bayelwa ezikolweni because umzekelo mntana waye wadrop out esikolweni, then ke ngoku wahamba ke ngoku bane edata nabantu bolusayo. So bazezo girls bezidata abantu bolusayo and bajaji ne akho mntu uzicelela ukufa kanjeyana. But we're not doing enough. Even as ugovernment uyakwazi ukumlandelela abantwana bakhe ne, athi bana okay abantu bakwi-grant ne, so xa bepase grade 12 uyabafaka automatically ku-NSFAS akwazi bafundisa further. But urhulumente wenza ntoni ngomntana ophumileyo kwi-system? Ambona into yobana lo mntwana akasafundi but uyasaphe i-grant okanye like wenza norhulumente ngelaa nto ke enjeyana? Because kule case lo mntana ebesesikolweni eseyikheyisi karhulumente waphuma kwi-system yesikolo, still wabe econtinue ipeya i-grant. Ithini i-process, like i-involvement karhulumente kubantwana bebe kwi-system then baphinda baphuma? Ndizaba ngathi I'm yapping, but it's just that I'm speaking from a place of hurt, from a place of being scared, from a place of wanting to do more to meet a community halfway. Like, where are we failing as a government, as a community, as everyone else? Because in the gender base, it affects us sonke.
So I know kuzawubizwa imbizwa elalini kuzawuthiwa uba makuhlaliwe kulanto abantu bolusayo barejistarishe so that baziwe into yobana bebephi baphinde bareprofile because I know bebekhe kwafuna i-ID at some stage but ngoku into yoba ke ngoku kuzawuthiwa a level up baprofile into yobana ebephi wenze ntoni bazoscreen criminal record entontoni. But do we have those systems? We do not have. And naxa sisiya amapoliseni akhawuleze afike ngala mini because seyikhona isidumbu. That's the only time they show up. And I know bathathe laa mzimba babamba laa mntu iphelele phaya. I won't be shocked mna iba after a month or two the perpetrator will be released aphinde azoba yingxaki azokwenza enye ingxaki. It's scary. It's scary. And you just don't know how safe are we. Uthe ubhuti xa sithetha into yobana uba usafe ukuba usahamba okanye usafe as uba uthetha, like you don't know what's going to happen. Ungumntu ongumama, ungumntu ongutata, ungumntu ongisisi, ungumntu onjani. Akho mntu safe kwi-system yethu kalantuka ye-justice because kwalaa mama uyatsho into yobana omnye umntana wakhe wayebetshwe ngabahlali waseleka phambi kwakhe yaphela emoyeni icase and ngoku uyayazi into yobana naleni case izophela emoyeni so laa mntu angariliswa then aphinde asiyazi. So andiyazi guys, it's scary. Andiyazi noba mhlawumbi kungahlalwa kuthuthweni andiyazi but i-gender based man, it's scary. Kwindawo zenu nenza njani to mitigate le risk ye-gender based violence? I-awareness aphi in what form? Ndizobuza because I think we're not doing enough and what more can we do, you know? Anyway guys, so I unpack this on the comment section. A quick update on my homestead. Ndifakile seeds. Wafaka phakathi lamakhalibhothe ebhesi. Alright ke amakhalibhothe ebhesi because ayawaretaina amanzi and ziyakhawuleza ukulantuka ahlale moist umhlaba we-seeds ziyakhawuleza ukhula. Ndizibeke phaa everantini because if ndizifake anywhere else iinkukhu zizatsibela sena zizixhole ziphele ii-seeds zam. So I think once zibe right ndizazitransplanter to a garden. Then ke ngoku ndifake laa chicken net so that iinkukhu ziyeke ubheka egadini because ziyandimosha. I think le breed ndinayo yeenkukhu yibreed erhalayo egezayo. Ziyatsiba zifike ziqhwaye zonke into ezisegadini so into engaske ndiyoyitransplanter phayana se ingazofunyanwa zizo. So I've planted ii-seeds hopefully kuzobe sekunethile so that ndithi ndityala ibe seyirayithi. But isiyithini into yomoya ngo-October na guys? Because ngekudala ndityalile mna but akunethi qha kukho umoya, kunetha umoya. Bendimkhondaktile utata Monwabisa wathi no usaqinile uzathi xa ehlile umhlaba aze azondilimela so that at least ndibe khona into endizifakayo. Egadini kukhona ummilela wetapile which is nice. Bendikhe ndazigrumba ke sana zaba sweet. Guys, iitapile xa zihleli kudala phantsi komhlaba ziba sweet okanye ibingamajengela bendiwagrumbile because ndibe ndama ne-sweet potato which is not a sweet potato because iitapile ezizenze zazi-sweet potatoes. Also guys, imigalelo ihamba kakuhle because kum ihamba kakuhle shem. Ndilindele nje ngoku November, I always treat November as the last month. So ndilindele ke ngoku November then the rest will be nice. So ndidlule kwalanto eThekwini kukhona special sezitya. Oh, I went all out ke sana. Nge-200 zandathenga ezazitya ebedikwe umama umntana uba zizinto ziqukelela uzozenza ntoni ezi. Mna guys ndiyazicollect izitya, ikomiti izitya, i-hobby yam. I love collecting zona. As a result bendithe ndiyekele ukucollect ikomiti but ndibone ezinye ezinice iCoffee Max Station. No, I'm buying this and I'm gonna keep them. Ndiye ndizithenge sometimes ndimane ndithi xa kukho loo nto ndiyogida ngazo okanye ndiyothini but xa sezinice kakhulu ndiye ndizigcine and umzekelo ezi bendizifumana phayana I'm keeping them because I love them. Yintoni guys enye eniyicollectayo? Ngathi kanti ndi-crazy ndedwa okanye ndine-some disorder ethile but I collect izitya shem. Izitya, ikomityi, i-side plates, yonke laa nto
I love them. But in the chair, yes, next year ndifuna uyeka ukucollecta anything can ndihlale. Oh, yep. Sorry man guys, as I was doing this voiceover, I was distracted by umuntu ofike waveske wathi egqumzisa umculo wogqiba wehlika emotweni wakhwaza lo muntu ayekuye. Who does that? I mean, xa uvisithe i-workplace yabanye abantu uyayirespecta, especially uyivisita uba kuthule because akho mntu ugqumzayo wenza laa nto ayenzayo. Ibingaske ndimkhwaze, but I'm not confrontational, ndiligwala. I wouldn't do that, but uye wan-irritate. So I had to wait for yena agqibele into ayenzayo then ahambe. And ngoku I lost train of my thoughts. Indlela ebendicinga ngayo, ndiyiluzile ngoku. Anyway, ndithi ne i-planting calendar yam i-late for this year because already I should have planted amazambane. But into endenza ndibe ne-comfort is the fact that ndibana ukhona umilelo phayana omninzi futhi because amantshontsho akho aye ahamba azitya iitapile, andivunele iitapile before the harvest. So andakwazi uyazi into yobana atye aphela phi okanye yabo ndagrumba naphela esithubeni. So zikhulile ke ngoku but ngoku zisweet. Ngoku andiyazi noba azizawuthi xa sezi-ready to be harvested zingabi yo-sweet potato. No, I don't know. I'm worried. I'm frustrated ngaleyo ipart. But ndilate fanele uba ispinach sendisifakile and a bit of cabbage but andikenzi anything. And yi-weather because andikwazi ukuplanta into endiyazi uba izawutyiwa. Kwesi spinach intaka ingqabe azikamagrate eziye kwezi ndawo zidla ngoya kuzo ziseninzi ezilapha elalini. So if ndayifaka ispinach zizatyiwa zintaka ziphele. Andiyazi uba why ziba ninzi kakhulu ingqabe kuShilata during this time. Phofu ewinter zimagrethela kuShilata, then towards isummer xa kufika oojobela nezinye zibaleke zishiyeke zimbalwa zihambe ezinye. Kelo xesha uShilata uyabanda, that's why ndiqonda uba andi-understand uba why nizogcwala apha nina kelo xesha kuyabanda kule ndawo. But siyamthanda uShilata ewinter. And ispinach ayishem yi-favorite yazo. So if ndazifaka phaa iyafana ingathi ndiyawasta. So ndinithi xa ndilinde zihambe kufike ezinye kinds oojobela obanibani. Then ke ngoku ndiyazi uba it's a good time to plant ispinach, otherwise ngoku it's a waste. Also, into endiwarishayo is that fanele uba sendiqalile ukwenza laa ndlwane yehagu but ndithe xa ndiyososa imaterial ndathi no, there's no way I'm going to be able to afford this now. Makhe ndiqale ndilinde imigalelo yam idubule because kaloku isitena ngoku siyi-114 rand. Hayibo. Also bayasiqhatha banshem abantu bokufika. Ezi zitena zislender sana zikwi-diet kuthiwa yi-8 rand. Athi abantu bakhe ndaphinda ndakhangesa isitena ezaphinda zahagu ziyidilize sana loku. So I'm forced ubana ndilinde imigalelo then ndizokwazi ke ngoku ukusosa imaterial yokwenza this proper pig structure. Otherwise if ndenze ngele kuba ndisithi okay ndi-within budget but ndibe ndisenza into wrong izondicosta in the long run. So I'm waiting for end November so that I can get my money from the stock files ndenze that other project so that by ndizomsokolisa ke laa mntu wamantshontsho akho because andiziwathatha on the first week of December. So I on the second week of December.